Республика общественного гарсютюктенне. Колон тутар сюрбебехис кунюгер сахас сырос колотану тюлях учутала билли лях топонимист ученый. Краю ретече общественный деятель Михаил Спиридонович Иванов Багдарын сюрбе. Агон тос сахар гарханы рыттан кюнсериттен күренне. Михаил Спиридонович 16 сыл устата бюлютеғы педаучилищені салайбыта, кене педагогическа үлетін тухары, оту тутюлях учуталы үтімен әлбәқ культура үйрәқтәйін тойгунларын итен тахарбыт үті өңілөк. Багдарын сүлбе сахасирен исторической топонимикатын үйреппет, бұл сүнккен үлені наукаға тирағарен чинчи бит учоны. Кене орбут 300 биоғын тұхынча улықтоқ топонимнақ картотеката Россия хотуғылу леңе түгер соғытоқ. Этенне публицист, сурияччы бұғытнан кене саха интеллигенциятын бірістебетелерін тұхынан ағастық чақчылары сұрып бұта. Михаил Спиридонович, тихақ күннергер дейді түрі бүт тұлығар бәрінелі ағаты, үгіз кенегелері, научны өлелері сақылы тұлынан сұрылы бұттыра. Бағдарын сүлбәне тихақ солуғар атары құлын тұтар сүрбәқсіз күнігер сұрыны маллон атынан оперонна, балет театргар, сарсырда, ончастан болар.